Heddiw rydw i am wneud arbrawf o'r enw Chaith Hyd Sion Con. Mae arbrawf yma yn eithaf syml y gallu ail-wneud yn eich cartref. Dim ond angen rai atomau cartref, enghraifft cynnwysydd gyda bach o dyfnder, ond dwi wedi dewis Pyrex yr enghraifft. Wedyn bydd rhaid cael chaith, na mae'n holl pwysig i cael chaith cyfan neu hanner o leiaf, byddaf esbonio pam nes mlaen. Ar y ben hyn, bydd rhaid cael cotton swab. Wedyn, lliw fwydydd. Nawr dwi wedi mynd am lliwiau nadoligaidd, enghraifft coch a gwyrdd. Ac yn olaf, bydd rhaid cael hylif golchi llestri. Nawr am y rhan nesaf, byddai'n troi chi fy camera mwyn i chi weld bach yn gwych beth ydw i'n wneud. I ddechrau, ychwanegir chaith i'r cynnwysydd. Yn ymddangos faint penodol, sicrhau bod y chaith yn llenwi'r gwaelod y cynnwysydd. Nesaf, ychwanegir rai differyn o lliw fwyd. Fyma, gallwch gweld bod y lliw fwyd gwyrdd yn gwasgaru yn gloi. Gallwch meddwl pam mae hyn yn digwydd. Ar ôl hyn, cymera cotton swab gyda'r hylif golchi llestri. Yn y mannau ble mae heb wedi gwasgaru eto, gweld bod hyn yn achosi i'r lliw fwyd gwasgaru. Mae'r pam ydy hyn yn digwydd. Mae hyn yn digwydd achos mae chaith yn cynnwys frosterau phrotenau ymhlith bethau eraill. Pan dda'r hylif golchi llestri cysylltiad â'r chaith, mae'n gwahanu'r bondau cemegol rhwng y brosterau, proteinau a gweddill y chaith. Yna mae sebon yn glynu broster yn y chaith sy'n achosi proteinau cwr rydyn ni'n ei weld. Mae moleciwlau sebon yn symud o gwmpas oedd hyd yn ceisio dod o hyd i moleciwlau broster i gysylltu gyda ni. Gallwch weld hyn oherwydd y lliw fwyd. Mae moleciwlau sebon a broster yn taro mewn i'r moleciwlau lliw fwyd gan achosi o ysgaru. Bydd rhedwaith yn gorffen pan fydd y holl sebon wedi cymysgu gyda'r chaith. Nawr ar yr achos gyda'r lliw fwyd gwyrdd, mae lliw fwyd yma yn cynnwys rhywbeth yr enw glyserin. Mae glyserin yn lipid sydd broster. Ac am reswm hyn mae'r lliw fwyd gwyrdd yn gwasgaru ac yn adweithio'n syth gyda'r chaith.